Vamos. La profondeur des choses, c'est là qu'il faut chercher. Vous ne comprendrez pas le chant sans en connaître les histoires. Le flamenco est la culture d'un peuple qui travaille. Les forgerons gitans de la Plazuela de Jerez colportent l'écho dissonant du métal, le crépitement des braises, les vibrations aiguës du marteau sur l'enclume. Le chant des poissonniers, rien à voir. Il est diode et de vent. Les bouchers d'Utrera ont donné à leur soléa une gravité sans pareille, saturée de chair et de sang. Au fond des mines du Levant, on chantait le mari qui se lève avant l'aube, qui avale son café brûlant et part creuser la terre, cigarette au vent. Les malheureux, lions en cage, qui plongent dans l'obscurité menaçante du puits. Le flamenco, c'est tout cela. À l'oreille, pour qui en a, l'origine se fait entendre. Manuel était un homme, les gens vous diront, singulier. Il juge sans entendre, paroles de sourds, fracas du diable. Pardonnez tant de certitudes, c'est que je pense en musicien. Vous ne me connaissez pas, je suis Melchior de la Peña, guitariste flamenco. Les années de scène m'ont appris qu'il ne sert à rien de forcer son jeu au milieu du vacarme. Pour être écouté, il faut effleurer le silence. Depuis que je vis retiré, je fuis le jour et sa rumeur. Je dénoue mes nattes de Sparte à l'heure où la lumière aveugle. J'attends la nuit et je compose. Un ami, disait le poète, c'est soi-même sous un autre cuir. En vous racontant Manuel, je parlerai de moi. Fait-on jamais rien d'autre ? J'ai la mémoire fidèle, le mensonge en horreur. N'allez pas pour autant me croire les yeux fermés. Je suis pareil à l'hérétique de ce couplet sans âge que les flamencos andalous cadencent en bouleria. Dans mes confessions, je ne puis que livrer ce qui m'apparaît. Ce n'est pas le vrai que je dis. Comme je la conçois, la vie de Manuel est traversée d'inconséquences et de contradictions. Elle a les contours incertains, l'éclat brumeux d'un songe. Plutôt que les comprendre, j'aimerais vous faire sentir le monde que nous avons rêvé ensemble. La musique, les émotions, un océan de choses. Mes pauvres mots, sans doute, en seront incapables. Le récit que je vais vous faire tiendrait en ces trois-là. Manuel était cantaor. Certains chanteront mieux que lui, mais plus gitan, pas un. L'écho de Manuel, quand il se sentait à son goût, 20 ans après, j'en tremble encore. Le chant vous livrait l'homme. Santiago, c'est le quartier gitan au-delà des murailles. N'allez pas vous imaginer les caravanes sur la route, les feux de camp au bord des fleuves. Les gitans de Basse-Andalousie ont depuis fort longtemps abandonné le grand chemin. Inquiets de tant de liberté, les souverains d'Espagne contraignirent ces vagamundos à renoncer à leurs errances, aux parures de contes de la petite Égypte, aux noms de mages, aux sortilèges. Bien malin aujourd'hui qui pourrait les différencier. Andalous dehors, gitans à l'intérieur, vous l'entendrez souvent. Moi, j'étais un payo, un gacho comme ils disent. Sorti de nulle part, je découvrais la ville. Les premiers temps, je sursautais au tintement des cloches. Mais à Santiago, je ne me suis jamais senti étranger. Ici, gitans et payos vivent ensemble depuis la reconquête.
et même bien avant si l'on en croit nos vieux. Artisans, journaliers, marchands de tissus ambulants, les hommes échoués là avaient la misère en partage. Peines et joies se sont mêlées, ainsi Hélène Flamenco, complainte de dépossédés. Manuel et moi, c'est l'histoire de cette amitié. Je l'ai rencontré au premier jour d'école. J'étais seul dans la cour, Manuel est venu. Oye gacho! Il était plus petit que moi, le cheveu sombre coupé ras, un visage si harmonieux qu'il vous faisait l'effet d'une bénédiction. Sa peau d'un brun foncé avait valu à Manuel le surnom d'El Negro. Qui es-tu? Son regard noir scrutait le mien. Pour les gitans, les yeux, sa caisse, sont des fenêtres par où l'âme se penche. Celui qui ne vous mire pas, rien ne sert d'insister. Vos façons lui déplaisent. Avec Manuel, on s'est goupillé tout de suite. Il m'a pris par le bras, il a crié « Suis-moi !» J'étais bien en peine. Je songe quelquefois que depuis ce jour-là, je n'ai jamais cessé de lui courir après. C'était un chat maigre, nerveux. Pas un, même les plus costauds, ne lui aurait cherché querelle. Nul n'y songeait d'ailleurs. Manuel enchantait le monde. Cet enfant, quelle grâce, s'émerveillaient les dames. Manuel possédait le charme des anges, El Angel, ce don que les gitans estiment au plus haut point. Vous l'auriez vu danser, des gestes d'eau qui coule. On ne s'est plus quitté. Côte à côte à l'école, Bueno, quand il s'asseyait, Manuel trépignait du matin au soir. Il suffisait d'un rien pour enclencher la pulsation. Ses talons battaient sous la table, il claquait des dents en cadence, il faisait galoper ses doigts sur l'acier de la chaise. Certains vous diront que le flamenco est chose de gitan, que les paillots ne savent pas et ne sauront jamais. Je ne me mets pas là-dedans. Mais le rythme chez les gitans est comme un sentiment, une palpitation intime. Ils sont les maîtres du compas, cet ordonnancement rythmique propre à chacun des chants, mesure et démesure, subtile succession de temps faibles, d'accents, ponctués de silence. Là-dessus, pas un ne rivalise. Ceux qui savent, claro, car il en est aussi qui n'ont aucune idée. Ce n'est pas le sang qui importe, c'est d'être né dedans. À Santiago, gitan ou pas, on se dit flamenco. Quatre santiagueros vous marquent un tempo de la paume des mains, d'un claquement de doigts ou d'un assa sonore, et soudain, le monde vacille. Le soniquete de Jerez, ce crépitement syncopé, entêtant et toujours cadré, il vous ferait danser un mort. Je ne l'ai pas trouvé ailleurs. Il naît de la terre, on le dit, de la lumière d'ici, du vin lourd de soleil. La vie sans rythme est un plat fade. Il en faut pour chanter, pour peindre, pour écrire. Le cœur battant, chaboum, chaboum, s'il perd la mesure, il s'arrête. Voyez les flamencos dans les rues de Jerez. Ils vont tantôt d'un pas joyeux sur les deux fois six temps de la bouleria. Tantôt, ils s'éternisent, le front lourd de pensée, au rythme d'une soléa. Ils fixent leur allure sur l'esprit du moment, la cadence des sentiments. Manuel El Negro, c'était le compas incarné. Il mangeait, il éternuait dans le juste tempo. Les vieux s'enthousiasmaient. Ce gamin, le jour où la mort lui viendra, sûr qu'il tombera pile sur le dernier temps.
Ce soir-là, l'atmosphère était à la fête. Les boulerias s'enchaînaient et la Pirignaca avait un beau sourire. Elle balançait son vieux fauteuil, elle s'écria « Viva Jerez !» À la fin du dernier tertio, il y a eu comme un flottement. Des rires ont rompu le silence, des olés mélodiques. Personne n'avait le cœur à suivre, le fil du chant s'était brisé. La Pirignaca s'est hissée sur le bord du fauteuil, elle tenait un verre de fino dans ses deux mains tremblantes, elle l'a vidé d'un trait. Elle s'était assombrie, comme frappée par un disgusto, ce dégoût soudain que la vie parfois vous inspire. Tous les regards se sont tournés vers elle. Le temps était devenu lourd. Tio Bernardo a tendu le bras pour imposer silence. Il a sifflé entre ses dents. La Pirignaca a toussé deux fois. Elle a courbé le front, elle s'est raclée la gorge. Elle s'est redressée brusquement, les yeux grands ouverts. Ses lèvres ont laissé échapper une plainte acérée. Contemple ma souffrance, ma fatigue, contemple-la. Sa voix, quand elle chantait, se faisait rocailleuse. Elle épousait les mots sans aucun artifice. À peine étirait-elle une syllabe ou deux pour cadrer la mesure. Elle marquait les accents de son poing sur la table. Tio Bernardo l'accompagnait sans la quitter des yeux. Ses traits se tendaient douloureux aux inflexions du chant. La main de Manuel me broyait l'épaule. Il était debout derrière moi. Il se penchait pour mieux entendre. Contemple ma souffrance, ma fatigue, contemple-la. Un rire d'enfant a éclaté au fond de la cour. Tio Bernardo s'est levé. Silencio! La Pirignaca suffoquait. Elle s'épongeait le cou, le front, avec un mouchoir blanc. Elle est remontée à l'assaut, paupières, poings serrés. Car je contemplerai la tienne le soir où elle t'accablera. La Pirignaca a fait claquer sa paume contre le bois. Elle a poussé un long soupir. Un seul couplet avait suffi à la soulager du fardeau. Pris d'une joie furieuse, Tio Bernardo a hurlé « Vive ceux qui savent !» J'avais jamais pleuré, j'ai senti les larmes venir. J'aurais voulu les ravaler. Je les essuyais sur ma manche quand Tio Bernardo m'a pincé la joue. Laisse couler, c'est bien. Il a tendu sa canne, il me l'a plantée dans les côtes. Tu as le cœur au bon endroit. Il s'est tourné vers l'assemblée. Melchior de la Peña, c'est un vrai flamenco. Ces mots me sont restés. Ça voulait dire « tu es des nôtres », Melchior de la Peña. Un nom est si fragile, il se ternit d'un souffle, un coup inaperçu le brise. À l'heure de s'en aller, on ne laisse rien d'autre. J'ai bataillé toute une vie pour honorer le mien, empêcher le monde de lui porter atteinte. C'est le seul bien que je possède. Ma chance. Enfant, on est ouvert à tout, rien ne vous étonne. Ces flamencos étaient d'un autre monde.
La nuit, quand j'essayais de m'endormir, leurs voix résonnaient sous mon crâne. Je ne parvenais plus à m'en débarrasser. Tout ce que j'ai joué depuis, tout ce que je suis vient de là. Les vieux, il n'en reste pas un. Mais ils sont toujours avec moi, ils me regardent. Et si jamais je n'ai perdu le nord dans ce monde en déroute, si bon an mal an j'ai su garder le cap, c'est grâce à eux. Ils m'ont appris qu'il faut savoir aller son chemin, lentement, quand autour tout se précipite et se confond. De temps à autre, jeter un regard derrière soi, et dans ce labyrinthe, tirer le fil sans le rompre. En ces jours où tout n'est qu'instant, où la mémoire s'efface, je repense au cantaor Manolito de Maria, ce gitan d'Alcala aux yeux mélancoliques, étoilé de rides profondes dans l'ombre de son chapeau noir, à qui s'émerveillait de l'écho déchirant qu'il donnait à ses soleas. Manolito répondait « Je chante parce que je me souviens de ce que j'ai vécu. » Un cercle se formait au milieu du patio, et les invités convergeaient, comme attirés par cet aimant. Ils voulaient être aux premières loges. Les conversations peu à peu se sont tues. La ronde des boulerias pouvait commencer. Elle durerait des heures. Nous nous sommes approchés. Les chants étaient joyeux. Ils célébraient l'enfant et sa venue au monde. Ils débordaient de vie. Un haï frémissait. La foule s'écartait pour laisser passer le vaillant. Il entrait dans le cercle, les traits tordus d'effroi. Qui habite ici, dites-moi. Tout est si parfumé de gloire. Le chanteur empoignait son col à deux mains, malmenait les coutures. Cette chemise-là, je vais la déchirer ce soir. Il se retirait gravement, terrassé d'émotion. Son chant se poursuivait, muet, à l'intérieur. Les acclamations de la foule faisaient trembler les murs. Les femmes s'enlaçaient, elles provoquaient les hommes. Le chant est devenu brûlant. Les vieilles gitanes se lançaient dans l'arène avec un air canaille. Elles faisaient teinter leurs bijoux, elles retroussaient bien haut l'ourlet des robes à lunares, et leur déhanchement grivois ravissait l'assistance. Vous n'imaginez pas le soniquete qu'il y avait ce soir-là. Le crépitement des palmas était étourdissant, claques redoublées sans répit, mille paumes en surchauffe qui palpitent et qui fument. La percussion des bruits de gorge des echalepapa des tomac et tomac qui ponctuaient le chant. Le corps des flamencos devenait instrument. Ils se frappaient les cuisses, la poitrine, le front. Scandaient sur les temps forts des Echa Kiriki, un asile de fous lâché en pleine ville. Rocio s'est faufilé au premier rang du cercle, face à nous. Ses épaules brunes oscillaient en cadence. On devinait sous le tissu la trépidation de ses jambes. Elle attirait tous les regards. Un vieux a traversé le cercle, élégant en diable.
Il tenait son chapeau serré contre le cœur. Il s'arrêtait tous les deux pas, petit saut désaxé. Il jetait un coup d'œil par-dessus son épaule. Il a salué Rossio d'un geste théâtral, chapeau tendu à bout de bras. Il l'a invité à entrer, puis il s'est retiré, acclamé par la foule. Rossio s'est dressée, elle avait la colère aux lèvres. La scène était son territoire, qu'elle arpentait en cercle lent, le regard tourné vers le ciel. Sa bouche articulait des malédictions inaudibles. Puis elle s'est immobilisée au centre de l'arène. Nul ne viendrait l'en déloger. Cette tension de tout le corps, la cambrure de ses reins, les contours parfaits du visage, c'était la Rome antique, l'art grec, les temps anciens. Rossio s'est penchée de côté. Elle a tendu les bras. Ses poings s'ouvraient, se refermaient avec une lenteur insoutenable, au défi du compas. Elle avait suspendu le temps. Soudain, elle s'est précipitée dans une volte si rageuse qu'elle en a perdu l'œillet rouge fiché dans son chignon. Ses cheveux se sont libérés. Elle a remonté sur ses cuisses, l'ourlet de la robe. Elle s'est lancée dans un sapateado d'une rage insensée. Ses pieds battaient le sol à rompre les pavés. D'une gifle, elle écartait les mèches tombées sur ses yeux. Elle les prenait à pleine main, tirait à se les arracher. Les vieilles avaient les larmes aux yeux. Elles se lamentaient, « Ritana !» Les hommes ne respiraient plus, enivrés de beauté. Se brouiller. J'ai posé la main sur l'épaule de Manuel, il ne s'en est pas aperçu. En le regardant, j'ai compris, ses yeux dévoraient Rossio. Il a rugi guapa, il a vidé son verre, il l'a brisé à ses pieds. J'ai tendu le bras malgré moi, trop tard pour le retenir. Un murmure l'a précédé, El Negro. La foule s'ouvrait devant lui. Des Ole Ritano saluaient l'audacieux. Quand il est entré dans le cercle, Manuel souriait, sûr de lui. Il a passé la main sur les revers de son costume. Il mirait sans pudeur le corps de Rossio. Il a fait trois pas en avant sans la quitter des yeux, pointe effleurant le sol. Il s'est arrêté à quelques centimètres, hissé comme une voile. Il s'est frotté les mains en détournant la tête, puis il a vacillé, chandelle dans un courant d'air. Il s'est rattrapé sur le temps. Aussitôt, il a enchaîné par un taconnéo précis, violent, percutant ses talons sur un rythme infernal, les épaules bien droites, immobiles. Dans la cour, un scandale. Une voix de femme a grondé « Ça, c'est danser comme un gitan !» Une autre a renchéri « Vive la mère qui t'a enfanté !» Manuel attendait. L'énergie de la danse était concentrée dans ses doigts qu'il faisait claquer par saccades. Rossio le toisait, gêne dédaigneuse. Haussement des épaules, elle a tourné le dos d'une demi-volte inspirée, à contre-temps. Va-t'en, Ritano, laisse-moi, et ne va pas t'imaginer. C'était le chant de Triana, une bouleria rageuse et passionnée, le cœur au bord des lèvres. La voix de Rossio faisait merveille, vibrante et claire, atteignant sans forcer des notes suraiguës. Ton visage ne me plaît pas, il n'a rien de particulier.
Ambrosio s'est courbé, poings serrés pour achever son chant. Les palmas se sont affolés à la fin du tertio. Un hollé général a embrasé la cour. Rossio a accueilli l'hommage d'un geste digne du menton, mais quand elle s'est tournée vers Manuel, ses lèvres dessinaient un sourire moqueur. Elle a regagné la lisière. Le vieil élégant s'est levé pour lui céder sa place. Elle a rassemblé d'une main les volants de sa robe. Elle s'est assise au premier rang avec le port altier d'une reine d'Égypte. Manuel s'est retrouvé seul. Il marquait le tempo du pied, désinvolte, les bras tombés le long du corps. Sa pose de macho cachait une inquiétude. Il avait le regard perdu. Il s'est ressaisi dans l'instant. D'un coup d'épaule, il a rejeté sa veste en arrière. Il l'a bloquée au creux des coudes. Puis il a reculé d'un pas vers la lumière, un dernier carré de soleil qui dessinait comme une trappe. Manuel avait le soleil dans les yeux. Son ombre derrière lui était lourde, profonde. Il a respiré longuement, il a courbé le front. Un silence s'est fait que seule la musique et la mort savent imposer aux hommes. On entendait le froissement des robes jusqu'au tintement des glaçons dans les verres de whisky. Apetecía
cuando Dios no me la mandaito, que no me la merecería. Cuando Dios no me la mandaito, no me la merecería. Ce que je voulais, moi, c'était ne rien apprendre, ignorer toujours. Comme je le voyais, le savoir épinglait les choses, mortes, dans un tiroir. Moins on sait, mieux on vit. Sentir me convenait, je courais droit devant. Le monde comme il va, dès qu'on s'arrête un court instant pour le considérer, la douleur se saisit de vous. Cours, je me disais, ne regarde pas en arrière. Et peut-être qu'au bout, là-bas, la morte sera douce. À force d'aller et venir, moi qui ne sais pas lire deux phrases, je me suis fait une instruction. Le vieux Rafael Romero me disait toujours à Madrid, « Le flamenco pur, c'est savoir et sentir. Il faut du cœur pour le chanter, beaucoup de culture. » La petenera qu'il donnait, c'était celle des temps anciens. Les Juifs d'Andalousie la murmuraient déjà sur le sentier de pierre qui montait à la synagogue. Raphaël vivait pour le chant. Il avait peur un jour de le voir disparaître. Cruel. Au Japon, qui le sait, les tientos du vieux Raphaël ont fait taire un théâtre. Le soir, quand je suis seul, je parle à mon Dieu, je lui dis « Tout ce que tu as fait de moi n'est que mensonge et duperie. » Un long silence épais, l'empereur se lève en hommage, il était là, au premier rang. Toute une vie passée à émouvoir les gens, bueno, ceux qui savent goûter. Le public n'attend que cela, cet amour qu'on lui donne et qui fait tant défaut. L'amour n'existe pas, bien sûr. On se l'invente chaque fois, les matins de borrachera. L'ivresse passe, avec elle les sentiments. L'amour naissant a des parfums d'éternité. Le temps s'en amuse, il lui dit « Ta belle superbe, vois-tu ?» Je saurais en venir à bout. Ces deux-là ont passé contrat. Tout ce que l'un dispose, l'autre le débattit. Le long chemin du désamour, chacun l'emprunte sans savoir quand ni comment. Et seul reste à la fin tout le mal qu'on se fait. Que l'illusion est douce. Elle est comme une épice, elle relève le plat. L'amour, c'est l'attention qu'on prête aux choses. Transmettre, tout est là. Les soirs où je suis à mon goût, les gens ressentent la joie, la colère. Ce que je veux leur dire, à leur manière, ils le saisissent. Parfois, je les devine, ils tremblent dans le noir. Ils pleurent de se savoir capables de sentir encore. Quand tout le mal autour que les hommes se font invite à verrouiller la porte. Nous autres, les artistes, nous soutenons un monde en train de s'effondrer, tout vermoulu d'indignité. On bâtit un refuge avec ce qu'on peut, on s'entête une vie à le consolider.
À l'intérieur, on se tient chaud, serrés les uns contre les autres. On attend que l'orage passe. L'orage est sans fin. Et le monde, voyez, finit par vous dégringoler dessus. La vie et le chant se confondent. D'abord, on libère une plainte, on s'arrache sans réfléchir. En chemin, on s'ajuste, on échauffe sa voix par un couplet facile. Pris d'émotion, on en oublie la peur. On s'abandonne au cante valiente, le chant des braves. On ne respire plus, on se met dans les profondeurs. La difficulté vous submerge. Tout ne tient qu'à un fil. L'issue peut basculer d'un côté ou de l'autre. Sur le final, tout s'accélère. On jette ses dernières forces, le souffle manque, on voudrait arrêter le temps. On lève un bras au ciel et c'est la caïda, la chute. Le monde applaudit un moment, puis il reprend sa course et bientôt vous oublie. On n'imaginait pas qu'une chose aussi douce aurait fin si amère. Vous voilà sans amis, sans un carré de terre où tomber mort. J'ai recroisé Raphaël à la fin de sa vie. Il était souffreteux, si maigre dans son vieux manteau qu'un souffle l'aurait emporté. Je l'aimais, ce gitan. Il vivait à Cuatro Caminos, le quartier des quatre chemins. Je savais bien où le trouver, la Blanca Paloma, un bar de la rue des Artistes où il avait ses habitudes. Raphaël pensait beaucoup. Quand l'envie lui venait, il disait ses vieux airs, poings serrés, les dominos sautés sur le plateau de marbre. La dernière fois que je l'ai vu, il m'a ouvert ses bras. Il a dit « Souviens-toi ». Manuel a posé le front contre la vitre. Mon vieux, je suis moulu. Le rocher solitaire de la Cabeza del Indio se dressait devant nous. Profil d'Indien posé au milieu de la plaine. Ses parois rougeoyaient au soleil couchant. Manuel s'est redressé sur la banquette. Oye, gordo, prends vers la mer, l'autoroute de Malaga. J'ai cru qu'il renonçait.
Allons-nous rafraîchir à la fontaine de la Hiedra. C'est là, un peu plus loin. Nous étions déjà en retard. Manuel ne m'écoutait plus. Il savourait d'avance. Quand on boit cette eau-là, Gordo, on se sent neuf. J'ai pris à droite, vers la côte. L'auberge de la Hiedra dominait l'autoroute, au pied d'une montagne aride. Les semi-remorques encombraient le parking. Je me suis garé à l'écart, devant la fontaine. Un gros tuyau de fonte déversant son eau claire dans un bac en ciment. Manuel est descendu. Il a inspiré lentement. Il s'est penché. Il a mis ses mains en godet. Il s'est aspergé le visage. Il a bu deux gorgées. Ce que c'est bon, Gordo. Je l'ai rejoint, j'ai approché mes lèvres du filet glacé. J'avais soif. C'était une eau très pure. Manuel a éclaté de rire. Évidemment, Cogno, elle vient de la Sierra. Il a levé les yeux sur les parois à pic. Elle s'appelle comment, cette montagne ? J'ai haussé les épaules, j'étais passé 100 fois sans m'arrêter. Manuel m'a regardé, surpris. « Ainsi, tu ignores des choses ?» Il a baissé les yeux. « Je ne sais rien, Gordo. Maintenant, je voudrais savoir. » Je lui ai demandé ce qu'il voulait savoir. « Tout, Gordo. Le nom des choses. D'où elles viennent ?» Il a posé sa main sur ma joue. Il avait un sourire fragile. « Je t'aime fort. » Il ne m'a pas laissé répondre. « J'ai envie d'une bière. » Le dernier soleil réchauffait la terrasse du restaurant. Manuel est allé commander. Il est revenu fou de joie. Il a posé les bières devant moi sur la table. Pico de las Cabras, 1283 mètres. Nous sommes restés longtemps à contempler les arêtes nues du pic des Chèvres. Elles semblaient soudain plus réelles. Leurs ombres frissonnaient dans la lumière rasante. La bière était fraîche. Manuel semblait requinqué. Il regardait ses doigts jouer en rythme sur le plastique de la table. « Tu sais, Gordo, j'aurais pu faire histoire. » Je lui ai dit qu'il était grand. Le succès était peu de chose. Il avait gagné le respect de tous ceux qui savaient. Manuel a balayé l'argument d'une gifle. « L'artiste des artistes, hein, la belle affaire. » Il a vidé sa bière, il s'est essuyé les lèvres. Je ne suis pas grand-chose, Gordo. Rien qu'un oiseau de plus qui a migré au bout du monde, et voilà que je rentre au nid, moribond. Je ne voulais plus entendre. Manuel a frappé du poing. Regarde-moi ! Il a tendu ses bras au-dessus de la table, paume vers le ciel. J'avais le champ au creux des mains. Manuel s'est levé. « Vamonos, allons offrir un peu d'art à ces gens. » Il a fait un détour par la fontaine. Il m'a confié sa veste, il a retroussé les manches de sa chemise, il s'est rincé les mains, le front,
le haut dégarni de son crâne. De quoi ai-je l'air, Gordo ? Je lui ai tendu un mouchoir. Je l'ai aidé à enfiler sa veste. Mon vieux, tu es superbe. Voilà ce que j'ai répondu. Manuel a ajusté le col de sa chemise. Que croyais-tu, Gordo ? Je suis Manuel El Negro, le meilleur de l'Espagne entière. Je l'ai pris dans mes bras, j'ai embrassé son front brûlant. J'ai demandé, que vas-tu chanter, Manuel ? Il a planté ses yeux noirs dans les miens. Que t'importe ce qui viendra ? Il a eu un rire enfantin. À voix basse, il a ajouté, j'ai la trouille au ventre, Gordo. Il a jeté un dernier regard au pic des chèvres, silhouette sombre sur le ciel rouge. Il est monté à l'arrière, aussitôt il s'est endormi. Le temps dévore le temps, le bon, le mauvais se succèdent. Épuisons chaque jour, advienne ce qui viendra. Ce soir-là, tu m'as dit, tout ce que tu fais, ça te change, rien n'est sans conséquence. Qu'ai-je à faire des conséquences ? Je sais trop que je suis un homme. Je veux jouir de mon temps, et l'instant me suffit, car demain est un jour que nul n'a jamais vu. Le monde, je lui ai fait face. J'ai ouvert grand les bras, je lui ai dit « parlons ». Et nous avons parlé, nuit après nuit, jusqu'au jour où le diable m'est apparu. Des mois que je ne dormais plus, jamais à la maison, je claquais mon argent, l'alcool et tout le reste. On m'appelait « Malavida ». Ça me foutait en rage. Qui es-tu pour juger si ma vie est bonne ou mauvaise ? C'est un refrain connu, celui qui creuse une fosse, il finit par tomber dedans. J'ai vu pleurer le ciel, il est devenu noir. J'errais comme un prisonnier, mes pensées allaient devant moi et mon ombre derrière. À chaque pas, je reculais. Tu te demanderas d'où venait cette peine. Les peines ne s'expliquent pas. Celui qui les ressent est le seul à savoir. J'ai longtemps dit, sans la comprendre, cette malagagna du Loco Mateo. La raison est la peau des fous. Je ne suis pas de ceux qui trébuchent et s'en prennent au pavé.
La liberté est solitude, la liberté est pauvreté. Si je m'y étais pris autrement, je serais plus riche sans doute. De ne pas faire les choses comme je croyais devoir, je n'en dormirais plus. J'ai voulu marcher tête haute, la conscience claire. Moi, de ma courte vie, on ne m'aura vu à plat ventre. Vous pouvez posséder tout l'argent qu'il vous plaît. Ma faim, elle m'appartient. Et dans ma faim, je suis le maître. Aucun pas dans la vie n'est perdu. On ouvre son chemin au fil de la marche. Je suis le résultat du peu de jours que j'ai vécu, souvent heureux, parfois aberrant. Keme kiten lo bailao. Tout ce que j'ai dansé, nul ne peut me le prendre. Je n'ai aucun regret, je n'en veux à personne. C'était moi, j'ai vécu, je me suis perdu seul. Un homme doit se tenir debout sur ses deux jambes. Nul ne pourra jamais se mouiller à sa place. Seko m'a dit un jour, des conseils, je n'en donne pas, car on pourrait les suivre. Qu'on n'a pas rendu la clé, il ne faut présumer de rien. Vivre au hasard du mieux qu'on peut. Des erreurs on en fait, et moi, plus que ma part. Je le sais aujourd'hui, les erreurs ne tuent pas. C'est la peur qui vous tue, de ne rien risquer. À chaque instant, j'ai cru bien faire, et si je me trompais, j'y mettais tout mon cœur. On vous jure qu'avec le temps, la sagesse viendra, que l'expérience est comme un livre. Les pages défilent, on n'y trouve que des questions. La sentence, voyez, ne tombe qu'à la fin. Et sur ce dernier mot, le livre se referme.